Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ana pauluan. Panagipalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bilibak mat kan kaari din. Apay ka di, Sander. Kastaw na iti kinakurapay yo. Dandani saan kayo pa'y amakaraman iti naimas asidaen no ararigen. Anyamita, may saka kadagiti aggraduar iti kolehiyo. Dahita ti pakakitaan asaan ang tubang tirigat ti panagbiag. Tapno makaadal ti may sa amarigrigat akas kanyak. Anya? Pangasim ta sardangan nakmat kuman. Sipod pa idi. Siyak akanayon ti dildilawam. Awan mo't amok asaan na nasayat nga aramidag kan ka. Uy, nagtulad kamit na namang sungba-sungbat kanyak ita. Sika mamirmiraot. Di ka unay aglablabas, Sander. Gapunta saan tayo nga ammo ti biyag tayo. No itakat sika akanayon ti aday tinangato asaan. Saan tayo nga ammo? No sino kanto iti masungad nga aldaw. Anya? Panawan ka man lang. Amangan numapir dilang ti aldaw ko. Gapukin ka. Sander, naamwak timbagbagam ka ni Reden. Ket, anya ti makunam, Rowena. Umdas ka di dayjay. Tapno maipakaawat ko kenkwana. Adinan ipilit ti agadan. Gapo ta marigrigat dalakat nga ron. Sander, saan kumamot akasta? Apay, isakit mo dayjay a tao? Sabagay, close kayo iti tunggal maysa. Gayam kayo adwa. Kat panagkunak, saan amay parbang ter aramidam kankwana? Imbes nga ibabam ni Sander, tulungam kit di. Tasi kakat nga rod ti adda kabailan na itibiyag, kada tayo nga aggagayam. Ay, no siya kalamay sa. Diyak kaya ti agsayang iti panawan kan kwarta iti dayjay a tao. Biyag da nga rod, di isumat ti makamo iti dayta. Alawanan. Di kapilitan namang tulong kankwana. Ngam pangaasim ko matasar dengamon. Diyak kayat nga aggin-ginura kayo latan. Nay, papanam ka di manan anak kaw. Nakarubuat ka mat. Wen nga Rod, di mo mo't imbagbaga nga adda papanam ita. Nalipatang ngagpaysong imbaga kada kayo nanang, tatang. Nga mapan kami agsapol iti gayam ko iti pagtrabahoan mi. Ay, katuan anak kaw. Kahit agan anad ka iti iruruar mo. Uwan tatang, agyamanak. Kat agawid ka kadimot lang inton malam, anak ko. Wen daw maturog ka pa ijay dagus mo. Agawid ak tumatlang nanang. Mapan kami lang ag-submit iti resume mi kadag iti makita mi a hiring when no job openings. Ala nga Rod, anak. Kat agan anad ka kuma. Adumat ng dagiti nagisubmit aranta iti resume ta Reden. Umdas mat siguron dayjay. Wan di na. Kat sapay kumaata maawat ta. Ay, huwan nga Rod. Sapay kayat kung ti maaddan iti trabaho. Ura siyak Amumat ti kasasaan mi iti biyag. Isakas taon na ti gagar ko amadaan iti trabaho. Agpada ta ari den. Ay, wan gayam. Kumusta mat nga ta ni Rowena? Wan nga Rod. Saan tamatan nga inayaban? Wan nga Rod. Adayumat nga minti lugar da. Ada komunikasyon mi ngamsag paminsan mat. Sana bale, tenton maawat ta. Ayaban tanto. Kat, ni nga ta Sander. Kumusta nga tamot na dya tao? Amang ano nakastrek day jayan iti trabaho na. Adu dagiti kabagyan da amang tulong kankwana. Sapay kumatasaan kami nga grana. Amangan nga no katawa anak no maamuan na nga awan pa'y trabahok. Ay na, bye-bye amon Reden. Di ka maupay iti aramidan na. Pagbalinam kit di akarit da gita, Reden. Rowena, ingkamatan agaplay iti nagaplayak a kumpanya. Naawat akon. Kasta ka di, Sander? Wen, isungarod nga ibagbagakin ka ng ingkamit agaplay.
Kasla mabutengak mat nga agaplay. Amangan nga no saan ka maawat. Kasano nga min amaawat ka, no di ka agaplay? Ay na, nagpadaan nyo mat itigayem mo ani Reden. Takrot kayo adwa. Bueno, dahi ta ti impluensya na ken ka. Tainraman mo manan di tao iti saritaan ta. Kasano? Agpada kayo atakrot. Kinunakmet nga min ken ka, nga awan tinasayat nga ipaay ti nakigayem mo ken kuana. Talaga na dagsan ti reklam ka ni Reden Sander. Apay ka di? Nasingpat mat ni Reden Ay na, uray inala na amin na kinasingpat dito'y lubong. Talaga na dagsanterik na kenkwana. Sipod nagkakaadalan tayo. Oy, Rowena, si kamat gayam dayta. Naingpagmanta na granata dito'y sentro. Huwan nga rod gayam. Nabayagan na saan tayo ang nagkikita Ay, papanam? Dito'y laang gayam. Umayak aggatang iti pangkusina mi. Kasi ka, papanam ka di? Napanak na di pasa kadagi di application letter ko. Tani, masikurana kung nga awan trabaho na. Kasta gayam. Nabayag matan ang nag-aplikar kami kani Reden iti naduma-duma akumpanya. Ngam awan mat awag da no naawat kami wano saan. Ay, dahito nga rin tirigat na kada tayo a fresh graduate. No daduma, birukan dati experience. Kasano tayo kumaama ka experience? Kat fresh graduate tayo kat nga rod. Dayta nga rod. Sa bagay, saan tayo ida mababalaw? Kaputa kayat damat dagiti expert hagbalin nga staff. Sa bagay matkiti Anos na nga talaga. Ni Sander ket di naggasat day jay. Adang trabaho na. Kasta ka di? Kat ijay pa'y nalatak akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama amaawat iti trabaho na nang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Basta agbirok kalatan, addan tulata. Talaga akasta ti mangrugrugay. Talaga amarigatan kayo. Nangruna kat adu ti agberbirok iti trabaho ita. Wan matkit di ananang. Makapaliday lang amin. Tantanin makatawan ng istambayak. Sana balay, anak ko. Taadamot gardin mo. Dagiti nga tabats ko. Amang ano nakastrak da amin na iti trabaho. Amang ano dapayin saad da iti trabaho da. Indo kastaman bilang. Laglagi pa makanayon ti ibagak. Saan a kompetisyon ti makastrak iti panggedan. Dumteng tulat tadayta iti umno a tiyempo. Masya nakiti anak ta lakay. Ay, apay ka de, bakit? Mapukpukawan nga ruden itinamnama. Ay, piman mo ti anak ta. Ang imbagak asaan a dinadaras ti makabirok iti panggedan. Nasaya at ano kasta bakit? Tapno saan unay ang mapukawan itinamnama. Ken pampanunutin na ngamin ti kaadalan na ani Sander. Amangan kanunukan tiyawan wano katawaan na, inton maamuan na atambay paylaeng ti anak ta. Di na ngamin kumapanunutan dayta. Talaga akas jay ti ugali day jay asander. Gaputa kanayon a panuynuyan dagiti dadakkel na. Kumusta Reden? Ada ka din naawat mo nga awag ije na pananta? Awan pa'y nga rol. Anya? Isot sang kauray ko. Ngam kanayon mat ang mapaayak. Apay, ada ka din naawat mo nga awag, di na? Wan, adda Reden. Kat mangrugi akon inton bigat. Anya? No kasta, sa anak ang naawat? Maliday anak para ken ka Reden. Ang urayam lata. Amangan no sika ti sumaruno nga awagan da.
Oh, Riden. Si kamot gayam deta. Sander? Anyan di kasta alangam? Daan na kita badong? Abay, saan ka din na makagatang iti kabarbaro akahus mo? Dinakman kan tiyawan. Sa anak nga minakaskan ka. Sika, alo ti kwartam. Piman kamet, Riden. Kita anak man, naka-formal atayrak. Idinto tasika, kasta tilangam. Kat nagasat ka no nasayaatan ti trabaho mita. Di ka katagyaman. Anyan. Talaga amalas ka matitibiyag mo, Riden. Awan lang arudan ti kwartam, di ka pa'y makastrak iti panggadam. Di ka mang tagibasit iti pada matao, Sander. Gapota di mo amo ti panagtayak ti lubong. Urean niya pa iti mapaspasama. Sa anak to ama ipadakan ka. Nasabat ko deja Riden. Kat, kinumustam ka di, Sander? Apay kumakumusta. Kinat katawa ka. Anya? Kasano ajak katawaan. Ket no nakadadaan jay kaus na idinasabat ko. Mapansiguro agla ko iti nateng Awan mo ti makitak ang nakakatkatawa iti dayta, Sander. Anya? Talagang isakit mo deja Riden? Isakit ko, gapu tagayam ko. Kan gaputa na saya at mo tagayam. Di iso. Basta siya, talaga ajak mapilit tibagik ang makikapiyakan kwa na. Kumusta kan Riden? Kastoy, agmula-mula iti komporme. Kabayatan nga agbirbiro kak iti trabaho. Ay katuan di ka maupay. Basta agbirok kalata. Kat sika, kumusta kan ngay? Nasayat matriden. In-enjoy ti trabaho. Ang malidayana. Ni, apay ngay? Kasano, ipandak ka no ije sa bali a branch ti kumpanyami. Sakit ije adayo. Anya? No kasta, pumanaw ka diti lugar tayo? Wen Riden, saan ko kumakayat? Awan maaramidak. Gaputa order mat ti boss mi. Anong sama? Barang into nagbaybayag, kat isublida ka matlangit ti branch da dito lugar tayo. Wen nga rod Riden. Ngamni, di ka mangliplipat Apay ko maamang lipat ak ngay. Kat data tinasingad iti tunggal may sa sipod pay. Sa bagay, kat sapay la ko tamakastrak kamatan iti panggadam, iti kabiitan a panawan. Ay na, nagsasaro no amay ti apit mo ari day na anak kaw. Nay maglakid din atatang. Ay na, un nga raw anak kaw. Dakkel mat ati naglakwam. Nayunak pa'y tatang. Tapno makaurno nga kat agnegosyo ak. Wen anak kaw. Suportaran ka iti dayta a planaw. Agyaman ak tatang. Tani, sa anak matmanan anaawat iti nagaplayak. Ay, anyan ti kasta nga agpaisaw anak kaw. Wan nga rod tatang. Isa na panunot ko nga agnegosyo ak langan. Barang isutilin niyak. Ala, wen anak kaw. Awan dakas na no padasam. Reden, mabitlaang. Ha? Sikamat, Rowena. Wan Reden, nakita ka ngamin arimwar dito karinderya. Isa kinamakam ka. Sayang tadi ka nakita itay. Tanagiddan ta kumaanangan. Wan nga rod, ngam sa nabalan Uy, madlaw nga sensado ka na. Kasla ka na yun ka at tumama itinatang mo Saan mat? Kat sika, papanam ka di. Ay na, napan ko in follow up ti papeles ko. Madama nga min ti panangipagnak iti requirements. Tapadasak man ti ag-apply di abroad. Ha? Agabrod ka gayam, Rowena. Wan Reden, tani, nabayang mo tan ajak makabirok iti pagtrabahwak. Naimbag pa'y da Sander kandina. Wan nga rod. Orisyak. Adon tinagaplayak. Awan metlat ta. Iso nga agur-urno nga kiti pang negosyo. Ay, sapay ko mga rod, tagbaligi ka iti dayta planom. Ay,
Alauna mat gaya man. Nang lukat siguro ti opisina papanak. Sige, kastapay nga rod, Rowena. Good luck. Thank you, Reden. Ato hawatan na ito Basit at tulong ko para iti panagabrod mo. Ha? Ay na, agyaman ako na, Reden. Bumawi akto inton adda kwarta. Awanan yaman na, Rowena. Kanayon ka mat amaranaan dito'y sentro, Rowena. Wan nga rod, Sander. Agasam, di-service ka ita na. Ay ka talaga akasta at adda kwarta na. Ha? Saan ka di ahusto timbaga? Alangan mo't ano ag-commute. Saan ko nga itulo? Siyak ti head ti kumpanya mi. Awan kit tinlugan ko. Saan mo't Tangay ado ti kwartam. Agilibre ka man nga rod, Sander. Sana balit aggayem tamat. Anya? Talaga akasta kayo amarigrigat anya. Dahit ala libre ti amuyo. Saan mat? Kaya't ko lang apanagnakan no talaga nga ado ti kwartam. Anya? Kinapodno na. Diyakon magustuhan ti ugalim, Sander. Nagalas. Nakarkaro ita, tanangaton ti saad mo iti kumpanya nga ayan mo. Naimbagpay ni Reden, tamadlaw nga asensado, ngam napakumbabalat ta. Ay kat no di mo magustuhan ti ugalik, di san lang. Di ure man aglinipat tan nga gayon. Well, no day ti kayat mo, di iso. Saan ka matlaang apudpud no agayem? Awan ti nasakit abakrang ko, no saan da kon nga ibilang agayem. Awan ti mapukaw kanyak. O sige, panawan kan. Ay, anya. Talaga ang nagalas ti ugali day ta, Sander. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander, No. Apay kasla naklahat ka nakakita kanya. When no, umapal ka itilugan ko. anyan. Aging gaita. Kastapay lagayam ti ugalim. Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga adda kwartam. Ngam apay akasta ti langam. Nakadungdong rit ka. Di ka unay aglablabas, Sander. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan. No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no kadagiti masungan nga aldaw. Kat adda kan tumot iti baba. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arnalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon at agibasitan ni Sander ni Reden. Gapu iti kinakurapay, tinaududi. Kanayon damat abagbagaan ni Reden. Asaan kumamaup-upay, kadag iti mapaspasamak. Bulan tinapalabas, kat ngimmato ti saad ni Sander, iti kumpanya pagtrabtrabahuan na. Ngam ni Reden, kat agbirbirok latta, iti pagtrabahuan na. Iti may sangal daw, nagsabat manen, da Sander kan Reden. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander, Apay kasla naklaat ka nakakita kanya. Wano, umapal ka itilugan ko. anyan. Aging gaita. Kastapay lagayam ti ugalim. Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga dakwartan. Ngam apay akasta ti langam. Nagdungrit ka. Di ka unay aglablabas. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan.
No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no ka nagiti sumarsarunong aldaw kat adda ka matan iti baba. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anya ti aramiden. Di nakabalan aguyuden pababa. Jak imbaga aguyudon kay ngay pababa, Sander. Ti kunak, di ka unay aglablabas. Gaputa saan tayo nga ammo ti masakbayan. Poston, jakon kayat nga ituloy daytoy asaritaan. Ngem daytoy tilaglagipan. Manipod ita. Ibilang kan akalaban ko. Anya? Mano atawan ajak nagaw-awid diti pagilyan tayo. Ngam adumat gaya man tinagbaliwan na. Wan nga rod, Rowena. No apay ngamin ang nagbayag ka iji abroad. Ay na, amumatan ti panagbiag mi dito'y lugar tayo. Inan-ano sak tinagtrabaho ija adayo, bareng bumaknangak kunak. Ngam, saan mat gayam? Si Kamat. Adamat lata nagbaliwan ti panagbiag mo, ah. Nahawan na ah. Ngam sana kasla kada kayo abatch ko. Kas kumakan ka. Ay na, dakkel gaya man tinegosyo. Agasam man daytoy. Ag-branch out ka pa yan. Ni Sander, CEO ti kumpanya. Sigurado adakkel ti masusweldo na. Kastamot ni Dina. Talaga akas Rowena. Agduduma tayo itigasat. Sa bagay matkat di ah. Kat, kumusta kayo matan ka ni Sander? Namayagan na saan kami ang nagkit-kita. Diyan mo, numalagip nak pailaing. Anak ko, dakkelan tinagbaliwan ti panagbiag tayo. Nadorasen ti negosyom. Wan nga rod nanan. Kat agyaman tayo iti apo. Husto tinakunam anak ko. Kat sapay la kumata saan kamot nga agbaliw. Saan to Apolos mapasamak na itananan? Apay ko mga agbaliwak ngay. Nasaya at nukasta anak ko. Nasken ngamin nga agbalin tayo anapakom baba akanayon. Wan nanan. Laglagi pag amin nagitang imbagayo. Nasaya at anak. Di mo ko matultuladen dagiti daduma dita. Anak kaigam dalaang iti ribo-ribo. Ang nagbaliwan ti ugali da. Wan nanan. Saan kayo ang madanagan? Gaputadyak to pulos aramiden ti kasta. Ngamin, pinadakkeldak itinasaya at asursuro. Si kagayam ti anak ni Doña Caridad akasosyok iti may sa negosyok, Ma'am Isabel. Wan sa reden, ket maragsakan ak unay anak kaamu-amukin ka. Kasta akmat, madam. Isabel natan, reden. Jak kayat ti formal na unay. Sana bale, tawan tamot iti meeting. Sa bagay, husto ka, Isabel. Tauresyak, jakmat kayat unay ti formal. Talaga ka di aday dya ariden, di aking kuka itinalatak a groceria, dito'y ili tayo, Tonyo? Un sir, kat sigun ka dagiti staff na. Tinawon nga ag-branch out da. Iswa na bi iti panagbaknang ni Sir Reden. Kasta ka di. Un sir, kat kasla adayo ang nabakbaknang ni Sir Reden ngam da kayaw. Anya? Pagpungpungtutan na ka di, Tonyo? Saan, sir? Ngam no idilig ngamin kada kayaw. Empleyado kayo laang. Nangato ti saad yung agpaiso iti kumpanya nga ayan yaw. Ang empleyado kayo lata. Idintuan ni Sir Reden. Isu ti owner iti imatmatunan a negosyo na. Di nakpagpungtutan, Tonyo. Anay ko, sir. Nasakit gayam titong payo ah. Saan lang atong pati maraman ng kanyak? Ah, No aglablabas ka. um, Kandi naklaeng-laengin, Tonyo. Gaputa umadanin amang lukat mat tinigosok. ah? Ngam kabalan yung ata, sir. Amang awan pa'y makabulan kat nabangkrapan tinegosyo yo. Nala,
Uminom takit din, Tonyo. Ah, Taamangan numasipat kamanan. Tonyo, kaslabad mod ita ni Sir Sander. amo mo ti ugali day di abos mo, manang Mirna. Bosta, kunam Ay, sinipat nak nga rod manang. Ano sa anak la nagpampanunot, sinipat ko mat. Oho, katno agpatingga ka laang iti sao. Anya? Kabaalak mat ti kabaalan ni Sir, manang Mirna. Apay nga rod nga adda ka dito nga agpapaay kas driver na. No adamot ka ba alam iti biyag? Saan aday tati kayat ko asawen, manang Mirna? Kabaalak mat ti mang sipat. Hala, agkapitakit din. Taing kaagwashing kadagiti lugan ni Sir. Ang mga numakita na ka dito anak kasikawil, kat anyamanan ti aramidan na kan ka. Amom Reden, damag ko kat nagikat ka no ni Sander ti trabaho na. Apay ka no? Agnegosyo ka no mat. Anya? Wan, kat grocerya ka no mat tinegosyo na. Ha? Kasla kayat nakaakompetensya na. Awan mabalin tayo. Sa bagay, awan makalapad kan ko na. Nuanyaman ti kayat ng aramidan. Wan ngam ibirok na kumamot ati negosyo na. Sa balimot ko mati produkto na. Kumaa, ngam saan mo't nga rod? Isabay ang tayo latan, Rowena. Isabel, iha, agnubyo kayo ka din, kaneri din? Saan, Mama? Ngam, nagaram ka di kan ka, Isabel? Uwan, Mama. Jak ilibak dayta. Kat, ada ka di matmarik na mapanagayat kan kwa na? Mama. Iha, nadlaw ko ang nadagkat kayo iti tunggal maysa. Kan uray ni papam, nadlaw na matdayta. Aklunak analag antirik na kan ko na. Kan nakitak ti pa ng respeto na kanyak, Mama. No para kanyak, awan parikot ka ni Reden. Adda masakbayam kan kwa na. No lakit data, adda matriknam kan kwa na. Day tamat tinapanunot ko, Mama. Ngam adalag pa'y anaimbag tirik na. Kung nagtumad ngamin kan ka, Tonyo, agbaligi ti negosyo. Maragsakan akmat iti day tabos. Mabalin ka di, anayunan yung matisweldo may. Anya? Apay, si kalang ay ati susweldoak, tapno agpanayon ka. Amok nga ado kami asusweldoan yo. Hanggang kurang ngamin ti masusweldo may. Agatang kami lang itibado, kan masapsapol may. Kasla kurang pa yun ti sweldo may iti makabulan. Saan kayo nga mina na gumatgatang itibado yo? Nang runakan ka. Isumot lang awagwag tikat gatangam. Ay, saan nabale ata bagay ko mat, boss. Ken saan nabale, ta saan awagwag da ito'y rupak. Anya? Oy, Tonyo. Ah, No tagi kurangam ti ipapasweldo ken ka. Agsapul ka iti sabali apang gadam. Ay, kayat ko boss. Pumanawak nga rudan dito'y. Kat mapanak agaplay ijaayan ni Sir Reden. Kayat mo ka di manen ti makaraman iti sipat. Ay, sana, boss. Jay kaimasan amakan ti kayat ko amaramanan. Saan na day ta si Patyo? Ay, maum-uma akon iti si Patyo, boss. Jak kayat ama perdi ti aldaw ko Tonyo. Iso apanawanak dito yan. Tagbilangak iti kwartak. Sir Reden, nadlaw ko abin mabati sales tayo iti nagsasaro na abulan. Reden ko namlatan, Rowena. Sa nabalit ta dudua talaang mat. Kan sigud mat nga gayam ta. Wan matket di nga malidayanak laeng. Gapu ta dakkel ti nagdumaan ti sales tayo idi kan ita. Kasano nga min na sana bumaba? Kat addan grocery ni Sander. Agin nasidag pa ti lokasyon. Ay, wan nga rod Reden.
Sapay nabababa ti presyo dagiti daduma a produkto ijayan na. Isa maawis a talaga dagiti tattao a gumatang ijay. Ala, sa nabali. Talaga kasta. Basta agtrabaho tayo lata. Malagip kong aming ginaudi a panagsarita mi. Kinunana asipo ni din. Kakompetensyan ti pangibilbilangan na kanyak. Ay, talaga aday di asander. Jay la makikumkompetisyon ti amuna. Sapay ko ma. Tasan ngagsaksakit tinakab mo kanyak, Reden. Itian niya agapo, Sander. Kas makita ket ad-adon ti branch ti negosyo ngam itisi ka. Dakkel ti nagdumaan dagiti negosyo ta. Nagasat ka. Kaputan na pardas ti panagduras ti negosyo. Ngam saan ko mga amdas dayta? Tapno agbalin ka anatangsit unay. Aging ka di ita? Kasta pa'y laang tisao apang laban mo kanyak, Reden? Saan ka pa'y gama nagbali o? Takrot kalata. Nugulo ti birbirukag. Tutupan ka. Ngam gaputan na ulimag ti kayat ko apan nagbiag. Baybayan ka. Awan mon, Reden. Nukastam ngamin na kanayon. Kanayon da ka nga ibadag. No saan atangig ti may sa atao, saan amang ibadag. Si kalayang ti akin aramid iti dayta. Agyaman na. Tay naklon mo ti panagayat ko, Isabel. Gapot ay ayatan ka, Reden. Ikarek. Agbalin na ka napudnukin ka. Jak aramidan na iti banag amang pasakit ken ka. Kasta ang Reden. Agbalinak to anapudnukan ka. Agyamanak. Agpinatag ta. Kat agbalin ta anapudno iti tunggal maysa. Kat itapay lang. Rugyan tanti agsagana para iti masakbayan. Agin inom kayo manan iti arak, boss. Katanya ko matibibiyang mo, Mirna. Pasensya kayon, boss. Concern naklaang kada kayo. Ngamin, kaslari na biimot ti panagin inom yo. Oy, di nakpakibibiyangan na. Mabalin ka di at itrabahom ti into naram. Pasensya kayo nga roden, boss. Labit ka una, babaunan, Mirna. Pasensya kayon, boss. Kasla ngamin agsakit ti ulog no tsak agsasaw. Isasuman na uak, Agbiro ka iti sa bali akasaritam. Sana siyak. Saan abasuraan ti lapayag ko? Wun, sir. Pasensya kayon. Sige, sir. Unay matay ta na tao. Bimak ng laeng ngam kunamlan asino. Tonyo, danggayan nakman nga uminom. Apay ka di nga umin-inom kayo manan, boss. Amok matla nga kayat mo. Rawit kamot kat iti arak. Naraw-rawat kayo, boss. Kat nominalam kayo nga uminom, amangan pa'y gitnin no addiction daytan, Anya? Di naksuruan, Tonyo. Uminom takit din. Katuna, boss. Amom, Tonyo. At sirpat ko napinta sa balasang. Kat sigurado abak nang dayjay. Ay, kat arman yun, boss. Plan-plan wag nga rod no kasanok nga armen. Di bagayaw, te. I love you. Barang sungbatan na ka. Awan mo't gayam sir-sirbim akasarsarita, Tonyo. Panawan nakman laangan ditoy. Talaga sa bali ti ugali na di Sander. Apay ka day, anak ko. Ar-arman na karon ni Isabel nanang. Patsek. Igagagara na dayta. Kaya't nang agawin kan ka ni Isabel. Wan nga rod nanang. Edi damo. Kinumpetensyanak iti negosyo. Ita, arman na ni Isabel. Sana balay, taamok anapudnukan ka ni Isabel.
kat di na ka isukat iti sabalay. Sa bagay, agtali ka kani Isabel nanang. Ngamnaskan ko mamakasaritak da di asander. Tapno saan na namang riribok. Ay, baybay amon anak ko. Amangan no ad arum swati parikot no kasaritam pay laeng. Adad man na yan, Isabel. Tapno umay ko ibagat, ti ayat ko ken ka. Nasayangan mat tay may kasander. Ha? Aklunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsuplim. Te ibagak nga agsapol kan iti sabali a babae. Aniya? Wan. Gapot na awan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Baknangak net. Kat kabailan ka nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Pudno? Baknang ka. Ngam talaga nga awan mariknak a panagayat kan ka. Gapot ta addan nobyo. Aniya? Anya ti aramidan ni Sander, iti dayta gundaway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas anapuluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baligi ti panagnegosyo ni Riden. Umapal ni Sander, isuan nagikat na ito iti trabaho na, kat nang lukat mat iti negosyo na. Kanayon na nga rod a kompetensyaan ni Reden. Naadaan mat iti relasyon da Isabel kan Reden. Naamuan ni Sander kat nagsakit tinakam na. Gapo taagayat da itoy kan Isabel. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluhan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaan man na yan, Isabel. Tapno umay ko ibagate ayat ko ken ka. Nasayangan mat tay may kasander. Ha? Aklunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsublim. Ta ibagak nga agsapol ka iti sabali a babae. Aniya? Wan. Gapot ta awan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Baknangak met. Kabailan ka nga ipayan iti nasaya at panagbiag. Pudno? Ngam talagang awan mariknak a panagayat kan ka. Gapot ta addan nobyok. Aniya? Asino tinobyom? Ni Reden. Kat pang nga asim ta di ka kuman mangriribot. Agbirok ka iti sabali nga armam, kunakman. Talaga a pesti day jay ariden iti biag ko, Tonyo. Ha? Apay ka day, boss. No awan day jay ariden. Sigurado nga inaklonnak ni Isabel. Talaga lang adi na kay ayaten, boss. Aklunam nga minan. Tonyo. Wen, boss. Ay na. Bayam nga minan day taas asawa. Oh, kita anak. Naragsakak lat ta iti biyag ko. Nga ure ang asawa. Kasano ngamin nga damangayat kan ka? Katlaat ka? Laadak angam. Naragsakak lat ta iti biyag ko, boss. Angam. Laad ka matlang, Iswadi na kainayat ni Ma'am Isabel. Oh. Sumardeng kan, Tonyo. Napudot ti ulok. Amangan no sikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Mama, napagsaritaan mi kinireden nga agkalay sa kamin. Umaydan to ka no makisarita inton sumarunong aldaw. Ay, katuan na, iha. Shock, ti excited para iti panagkasaryo ka ni Riden. Da kayo at talaga, Mama. Idi pa'y lang gamin nga ibagbagak ka na kayo nga agkasar kayo. Insaganaan mi pa'y ngamin anaimbag ti panagkasar mi, Mama. Kat sapay la ko man, tasardengan nakmatan ni Sandra.
Bareng agsardeng ton abang reng-reng-rengken ka. Inton agkalaysa kayon ka ni Riden. Sapay ko, mama. Nalpasan ti kalay sa Reden. Legal tan nga agasawa. Juan Isabel, kita mo, nakaragrag sa kaklaunay. Uray siya. Dayto yun ti tagi-uray ko. Ti agbalin a Mrs. Romualdez. Ulitek ti agkarikan ka. Agbalinak to anasayat nga asawakin ka. Di kanto agrigat iti sidong ko. Agyaman na Reden. Ket ikarikmat nga agbalinak anasayaat kan ka. Wala. Rugyan tangarudan ti agimpake. Pare ti panaghanimun ta iti abroad. Jak maaklon anila ang Riden ti makaabakanyak. Aklo naman ti amin, boss. Talaga akas ta ti biag. Ni Riden asigod a marigrigat. Isulaang ti makaabakanyak. Talaga akas ta kunak manen, boss. Saan nga iti amin na kanito, kat kukwa tayo. At damod dagiti gundaway, ama paay tayo iti kalkalikaguman tayo. Jak itulok akastoy lang Tonyo. Isuarugyak meten timang parigat iti dayjay ariden. Anya? Ngam Tonyo si kalaan tinangibagak iti daytoy. Isu nga ikaemmo daytang ngiwat mo. Jenny, sabali ti madmadlaw ko. Kasla dagsisiim di ti groceria tayo. Anya? Wan Jenny, jak maawatan. Talaga sabali ti rikna. Amangan mo no anya ti plano na dagita. Iso anas kan nga ibagam dayta kan ni boss. Talaga nga ibaga. Amangan no adda man nagdakdakas asabali ti pampanunutan na nga aramidan. Wen nga rod, Rowena. Agra-ira itan ti kinadakas. Iso anas kan nga agridam tayo. Honey, apay ka di ang nagpartak ti panagpataray mo. Kaslang amin adamang sursurot kadatahan eh. Anya? Makikita kiti side mirror. Talaga sursurutan na tanay di alugan. Partakan pa'y nga rod ti agmaneho. Gumaganad ka. Wala ni, di ka madanagan. Saan ta may sagmak? Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Nakabutbut ang honey. Di kagdanagan. Yaw awan tanay ti amang sursurot kadata. Saan ang maikat ti panagnervyos ko? Gapo iti panang surot da kada kami itay. Ay, naimbag. Ta saan kayo ang naisagmak? Balasang ko. Wan nga rod nanang. Asino nga tadagi jay? Day tamot lang ti pampanunutag. Asino dagi jay kan anya ti rantada. Apay ta sinurot da kayo. Naskan nga agan-anad tayo, nanang. Awan mo ti amok a pinasakitan mi. Wano nagbasulan mi. Tapno adda ko mamangipang takada tayo a pamilya. Amangan mo't no managdakdakas dagi at tao. Saan tayo nga amo, nanang? No anya ti husto arantada. Ngamnaskan nga agan-anad tayo a kanayon. Sabali at talagan ni Bus Ita, Tonyo. Wan nga rod manang Mirna. Pasig mo ta na kinadakas ti adda iti panunot na. Jak amo iti day tabos mo. Nagari siguro ti kinadakas iti kaunggan na. Kaya't kunti pumanaw dito eh. Gaputa ko markaro mo ta na dumakdakas ti ugali na. Uray siya nga rod. Ngam sigurado adi na tapalubosan. Ang mga no pagaramidan na ta iti dakas no agpilit ta pumanaw dito eh. Wan nga rod manang Mirna. Sa balin ti atmosfera iti daytoy a mansyon. Agan-anad ka, Tonyo. Nang runa, tada kayo akanayon ti agkuy-kuyog. Amangan no mairobo ka. Honey, anya day jay? Kaslad da bimtak. Wan nga rod. Kaslay ti garahi tayon ti bimtak. Anya? Mapitlan. Inakitaan no niya da jay. Saan, honey? Amangan no adda taong ijaya sa bali ti gandat na. Amangan no anya apay ti mapasamakan ka.
Amang ano pinabetak dati may sa kadagitilugan tayo. Anya, ngam kasano anak kastrikda, kat addamat gwardya tayo. Nakaturog siguro. Apay ngamin ang naturog. Wah, sapay ko matawan da, kas ana pasamakan ko na. Reden, anak ko, bimtak ti may sa alugan niya. Anya, asino nga tatyakin aramid iti daytoy. Agkalma ka kumalaang anak ko, di ka unay agpungtot. Anya launay tinagbasulak. Tapno aramidin na kanyat ti kastoy. Ay, amangan mat no umapalkan ka tinangarami, di ti kasta. Iso akayat dama po ka, dagiti sanikwam. Diyak itulok akas tilat na kanayon. Paimbestigar ko daytoy. Tapno maamuan na sino tiyakin aramid. Nagbaligi dagiti binilin ko amang pabetak iti lugan day jari den. Sigurado, kasta unay ti panagliday na ita. Talaga gayam nga intuloy yu anang bilin iti mang pabetak iti lugan na, boss. Wento nyo, kat nagbaligi da. Iso kasta unay ti ragsak ko ita. Boss Sander. Ngam saan lang aday tati pagpatinggan ti amin. Bilinak ita nga ibusen dati sa nikwaday di at tao. Kalpasan na, isarunuda day jay ariden. Boss, saan kayo kumaunay? Maasi kayo kumamat ka ni Sir Reden. Apay kumamaasyakin ko na, Tonyo? Kat no kalaban ko day jay. Iso asika, Tonyo. Di ka agdardarasudos. Gaputa kabaalan kamet agudasan. Anya? Luisa, sumbatan na kumain. Di ka agbabawi no siyak ti pakiasawaan. Talaga ka di anapudno ti panagayat mo kanya, Sander? Wen, Luisa. Nakasaganak amang ipanagnak iti daytay. Sander. Iso please. Nakasaganak amang ipaaykan ka iti nasaliwanwan na panagbiag. Sa bagay, ay ayatan ka mat, Sander. Ha? Oh, agyamanak, Luisa. Kat itapay lang. Planwentan ti panagkasarta. Maragsakan ak unay, honey. Nagsubling iti sigod ti kita ti negosyo tayo. Wan nga rotani. Gapo day tayo ti kinagagat lagi ti empleyado ta. Kan, gapumutan iti kinalaing mo ang mga manihar. Thank you ti compliment, honey. Siyempre, honey. Kan gapo matan day tayo ti suportam kanyak, honey. Gapo iti effort na adwa. Kan suporta dagiti parents tako nakmanlaan. Ayun kaya, honey. Agkasapulan dagiti doa apang publiko apagadalan dito ili tayo iti pinansyal. Kasta ka de. O de mangtad tayo ti tulong. Dagita tinaskan nga ipaayan iti tulong. Una ni, kat agyaman ak unay, gaputa si pupuso ka amang ipay iti tulong kadagiti agkasapulan. Kayat ko tinagarbo akal Liza. Iso amang birok ka iti kalaingan nga cater, manang Mirna. Talaga kadingag kasar kayon iti nobyam, boss. Wen, iso nga rod abilbilinan kang agsagana kayo anaimbag. Kayat ko anagarbo ti kasar ko. Ngam iti kasar dayjay ariden. Ay na, uray nagarbuti kal Liza, no saan mo't anaragsak ti maangay akal Liza. Awan mo't laag serbina. Anya? Wan, boss, iso anasaysaya at lata, nga uray simple, basta naragsak. Baknangak! Iso asan ang mabalin a simplila ang ti kasar ko. Awisag dagiti babak ng agagayem ko. Kastamit dayjay ariden. Tapno umapal iti kinagarbo ti kalaysak. Wan, boss, sa bagay, da kayo ti aggastos, iso ang makaammo kayo. Talaga nasaya at ipanagpuspuso day di as Reden Romualdez. Anya? Apay ana ibagam day ta, Tonyo? Awan, boss. Appreciate lang ti kinasayaat na. Mhm. Awan, boss. Amuyo ka day.
Mabigbig itan. Gapu iti nagadu atulong na iti lugar tayo. Kasta. Un boss. Adung amin ti tinultulungan na. Adu ti indunar na iti pampubliko a pagadalan. Kadagiti district hospitals. Kadagiti organisasyon dagiti PWDs. Talaga akayat na ti agpasikat unay. Angam sigilaang. Inton malpas ti kalay sami kini Luisa. Rugyak manen timang bilin kadagiti tao. Ta isarunuda apukawen dagiti negosyo na. Tapno awanen ti kakumpetensya. Amom Reden, napigsa ti atap ko. May papanitan niya. At tapak ani Sander ti dadaulo ti amin ang mapaspasamak. Di ka na yun amang sursurot kan ka. Ti panagpabutak da iti lugan nyo, kandag iti mang sipsipot iti groserya. Reden, Day tamat ya day ti panunot ko. Ngam orayan tayo aram muarte resulta ti investigasyon. Narigat ti bastag pagpabasulatan, Rowena. Dumngag ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka day, boss. Sumurot ka kadagiti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka diti papanan may, boss. Ing kayo uramen ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Agbaligi nga ta ni Sander, iti plano na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryeta yu ita alawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit unay tinakam ni Sander. Gaputa nagkalay Sander Reden kan Isabel. Pinanunot na nga rod abalsan ni Reden. Isu a pinabtak na ti may saalugan ni Reden. Ni Sander matiatapan ni Reden nga akin aramid iti amin. Ngam kinuna ni Isabel anarigat ti basta agpabasulatan. Iti may sangal daw, binilin ni Sander ni Tonyo. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dumngag ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka de, boss. Sumurot ka kadagiti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka diti papanan may, boss. Ing kayo uramen ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Mabuting ka dito, no? Ay, no dagita banag. Kabalak nga aramidan, sir. Ang panagkunak, saan arumbang aramidan tayo dayta? Gaputawan mo't basol ni Sir Reden kada kayo. Adon ti basol na kanyak. Iso ti numero 1 akakumpetensya kiti amin a negosyo. Ken iso ti makagapo no apay adinak inayat ni Isabel. Ngam, boss. Isutiin mo na ang nagnegosyo. Kan may sa, apay ang nasakit pa ilang tinakamyo. Adi na kayo inayat ni Ma'am Isabel. Kat adamat ni Ma'am Luisa iti biyagyo. Awanan ti adupay asauton niya. Ibagamlaeng no di mo kabaalan. Tano saan? Ni Dagol ti bilinag. Nagsublin ti sigod nga income ti groserya tayo. Kat panagkunak, nasaysaya at siguro no manglukat tayo pa iti maysa. Gaputaw madadon ti orders kan customers tayo. Wan nga ron, Rowena. Agyaman ako na Gaputa pimig sa manan ti negosyo tayo. At dalat ta pagkwartahan tayo amin. Maragsakan unay dagiti padak na empleyado. Gaputa ingato yung mutan ti sweldo mi. Deserve yun ta. Gaputa nagagat kayo. Kanawan kayo. Saan arumang ay dagiti grocery? Kat gaputa na anos kayo mat abos mi. Masaya nga na kiti bimtak alugan ko. Aging kay ta,
Awan pa iti resulta ti investigasyon no asino ti akin aramid. Sapay ko mga rod, tamaamuan tayo mutan. Tapno ammo tayo no asino ti rumbang nga agbayad iti dayta. Kasano dagol? Naplano yung kadintin bilin ko kada kayo. Wen, boss. Nagasagana kami na mangisayang kat itineta. Nasaya at no kasta, dagol. Ngam saan kayo ngagdardarasudos? Agannad kayo. Tapno awan ti maisagmak kadagiti empleyado iti dayjay ag grocery ni Reden. Wen, boss. Saan kaya matanagan? Dayjay ariden ti rumbeng nga agikaro. Saan adagiti empleyado na? Wen, boss. Damag ko ket ado ti produkto da. Iso akala at manen apimiksa. Ket ita, madama nga agpapaaramid iti kabarbaro nga establishmento na. Ket sigurado nga ag-branch out manen dayjay. Sigurado boss. Iso alas kan ngagtignay kami. Ngam sigurado nyo lang. Itedyo adagos ti tangdan mi boss. Di ka madanagan. Basta agan anad kayo kunak manen. Tapno saan kayo maisagmak. Sander, kasla dadyak ang mga aramidam Anya ko matiar aramida ka di mo amo. Diyak amukan ka, Sander. Ngam, kasla nga min sa bali titigtignay mo. Anya? Please, Sander. No addaman saan anasayata planom, di mo ko man patuluyan. Panunutam ko mamot ti masakbayan. Amok ti aramida, Luisa. Iso addi ka sumanao dita. No kayat mo anasaya at akanayon, ti panagden nata. Congratulations, honey. Ado ti mga pressure iti kinasayaat mo. Diyak kumangarot kaya tamaamuan ti publiko. Ngam naipadamag damutan. Kasano? Kat day tamot ti kanayon asang kaibaga dagiti natulungam. Iso asaan amaliklikan amadamag ti kaaduan. Huwag nga rodhani. Kat agyamalak iti suportam. Gapta sinadaan kamat at tumulong ka na kitag kasapulan. Gaputa day ta ti amok amay parbanghani. No datayo ti addaan, tumulong tayo. Nangruna kadagiti public schools. Ken district hospitals, gaputa ado nga umili ti agnumar. Wanani. Ang sapay ko ma. Tagsardeng mutan ng iti mangriribok iti biyag tayo. Wanhani, sapay la kuma. Ma'am Luisa, sa dino ka di tinapanan ni Boss Sander. Diyak mo, manang merna. Anya, saan ka di nagpakadakan ka, Ma'am Luisa? Saan nga ruhad, manang? Day ti parikot ko iti asawag. Pasaray rumwar. Ngam di namat ibagano sa dino ti papapanan na. Ay, sa dino nga tanga agpaiso ay tinapanan na. Diyak mo, manang. Ngam sa bali ti atap ko. Ang mga nuadamot sa bali nga inaramid na. Sapay ko mata saan akasta. Apay ka day, boss. Saan kayo makaid na? Masyudo tak itinakita ka dyan sentro, Tonya. Apay, anya tinakita yaw? Kasano? Nagan amin dayjay ariden ti makitak. Puro donated by Reden Romualdez. Makapabwisit. Bwisit na talaga! No kayat yaw, mangtad kayo mat ititulong, boss. Tapno lumatak mo tinagan yaw. Anya? Wen, boss. Apay ko mga itid kulaeng dagiti kwarta ang nagbambanugak. Jak kayat amaksayan ti kinabaknang ko. Iso anasaysaya at laengen nga ipauram ko amin ang negosyo dayjay ariden. Sakbay apagulimakak. Ang boss, agbasbasol kayo lang iti day tangar aramidan yaw. Di nakisuro iti aramidak, Tonyo. Gaputa adda nga amok ti aramidak ngem iti sika. Aggunay kayon dagol. Aramidan yun ti ipapaaramid ko kada kayo. Mangkit kita kami pala itinasaya na kung daway, boss. Ngem ka ano?
Kaya't kun apagulimakan nyo day tao, tapno mapukawan iti dalan ko. Boss, Ibagamlaeng no diyo kabaalan dagol. Tamang kitak iti sabali at ang danak. Sara, boss. Sige. Ipatungpal min ti paparamit yo. Rumbang laang, no diyo kayat ada kayo ti pagulimakak. Anya ti pagsarsaritaan nyo dito ay. Sander, dagol. Luisa. Nangag mo ka di amin ang nagsaritaan mi. Juan Sander, kadyak impagarot nga dagayam ti ilimlimad mo kanyak. Apay ngamin adumdumngag ka iti saritaan ti akin saritaan. Gaputa kayat ko apen kan. No adda ilimlimad mo kanyak. Luisa. Nangag ko amin nga imbilin mo kan ni dagol. Amom ka di abasol ti papa aramid mo. Awan basol jay tao kan ka. Iso asaan arumbang apagaramidan nyo iti dagas. Agtanang ka kuma, Sander. Saan nga amin at tiyempo kat kukwam? Anya? Dengganak kuma. Itata na sa papay. Ibabawim ti imbilin mo kan ni dagol. Kat no aramidam day taga po iti apal mo kan ni Reden. Agaramid kalangan iti nasayaat. Tapno maitanok mo't tinagan mo. Saan mo nga ammo ti makagapo? No apay nga inaramid ko da ito'y Luisa. Iso di ka agin lalaing amang bagbaga kanyak. Agpanunot ka anaimbag, kunak manen Sander. Gapo iti aramidam. Nalipatan pa yan nga daak nga asawam. Dagol, di ka kumamot agbalin apas pasurot iti rinokar nga aramid. Gapulang iti kwarta. Anya? Amok ti imbilin kan ka ni boss. Agpanunot ka kumapay ana imbag. Sakbay nga aramidam ti may sa abanag. Panunutam kumapay ana imbag ti ibungan na kan ka. Iti biktima. Kan ni boss mo't lang. Agin lilinis ka mo, Tonyo. Kahit mo ka di, tay pulong ka ni boss, ha? Ura ipulong na. Di nakmatlangan anu ni boss. Ang mga no si Sanchin nakadagos. Ha? Siya, si Sanchin ni boss? Oo, ang mga no si kapay ti umuna ama si Santay Dagol. Karkaritan na ka di, Tonyo. Kabalan ka si Sanchin, kunam sa. Di nakarkaritan kunakmat. Taamangan noon-unaan ka. Anya? Boss, Tonyo, kalkalabanan na ka din. ay, saan boss? Hapay kumangay ang kalabanan kayo. Anya ti imbaga ni Dagol kanyak. Apay ka din nga isakit mo day jay ariden, ha? Ay, mga nun ninayunan ni Dagol timbaga na kada kayo, boss. Ang mawanti sa bali nga intensyon ko, iti day jay nga imbaga ka. Isaksakit kayo laeng. Gapot sa saan akas karina tibilin nyo kadakwada? Awan ti makalapad iti kayat kong aramidan. No kalabanan na ka. Jak agpangadwa amang gudas kan ka. Ay, boss. Sungbatan na kita, Tonyo. Ay, Tumulong ka kadi kadadagol, wenno patayin ka itamat lang. Agbilang ak iti talo. Kat kayat ko asumungbat ka, Tonyo. Maysa. Dua. Talo! Sumba! Hey, boss, kuha. Ay na, imputok yung manan tipaltok yung boss. Agyaman ka. Tas saan adita ulom tinang itutukak iti paltog ko. Kat daytoy ti ibagakin ka. Di nakontrahen ko nakmanen. Gaputa sa anak nga agpangadwa, amang gudas kan ka! Ay na, Ma'am Luisa, mabutbutagak. Ay, apay ka di manang meron na. Agsasarunomot tanti putok ti paltog. Anya nga tanti mapaspasama ka ni Sander. Patsak nga adda ti saan a kinanunungan ni Manong Tonyo a plano na. Iso ang nakaungat manan. Ma'am Luisa. Ala, di kan agbutang, manang. Saan kayo amaan ano? Basta agulima kayo laang.
Wan, ma'am. Noan niya man ti makitkita kan manggag yung aramidan ni Sander. Aguli kayo kumalaang. Tapno saan kayo amaan ano. Wan, Ma'am Luisa. Rowena, sikapay lang ti pangital ka kiti negosyo. Anya? Ada maangay a business seminar mi iji syudad. Agluwas kami kan Isabel. Talo nga aldaw ti seminar mi. Isa sikapay lang kumati makaamo dito ha. Alawan Reden, di yu pa kadanagan ti negosyo. Ado kami nga empleyado kat da kami ti makaam mo. Agyaman ak. Ngam, maamaka ka Reden. Ang mga nood naman ang dagiti agbasak-basak dito eh. Awan mat siguro. Sana bale, tandamat nagiti gwardya. Kan nood sa bale amadlaw yo. Umawag kayo adagos kanyak. Wano ka ni Ma'am yung Isabel. Ha? Wen, kat agan-anad kayo iti panagbiyahe yo. Apay nga takas to tiriknak, hani. Apay ka di, honey. Diyak maawatan tiriknak. Kasla sa anak ang makain na. Amangan mat no banog mo lang data iti seminar tayo. Diyak mo. Sa bagay. Technical na in seminar da kada tayo. Sana bale, tamaudi itan nga aldaw ti seminar tayo. Agsublita iti lugar tayo inton malam, wano inton bigat. Wan mat kat di ah. Makita tanto manan ti negosyo ta. Di mo pa kadanagan ti negosyo, honey. Patyag asaan abaybay ang darwena. Bravo, Dagol! Bravo! Kinunak naman gamin ka na kayo, boss. Kabaalan mi nga ramidan ti paparami dyo. Hanggang sigurado kayo nga awan na iraman at tao, ije inuram yo? Sigurado, boss. Kaputa rabi, una yun, hindi inuram mi ti establishmento. Nasaya at mo kasta, Dagol. Sigurado nga agsang ito iti darada ije ariden. Inton makita na ti establishmento na. Sigurado adim mapuamin a produkto da. Kastamot dagiti kwarta. No adda imbati da a koleksyon da. Ket, tisul dumingay, boss. Ang mga nunalipatan yon, gapo tinalaos sa kinaragsakyaw. Di ka madanagan, Dagol. Makitam ka di day tabag. Kwarta ti linhaon day ta. Kat makaamu kayunton kadagiti kakaduam amang bingay-bingay. Agyaman ako na, boss. Oo, itala nga makita do a kwarta. Agsasarunon to day ta, Dagol. Lakit di tagbalin ka anapudno apasurot ko. Kastoy gayam tirik na ti makaigamit ya do a kwarta. Idulin mo man day ta kwarta, Dagol. Nasakit ti matak amang kitkita. Amangan umaagaw ko kat puurak. Ha? Ibagam laeng no umapal ka, taikan ka. Manoribo di kahit mo. Ha? Saan ko apagan ano day ta kwarta? Oo, imposible kamaton nyo. Jak pagtatak ko nanti kwarta naggapo iti dakas nga ramid. Anya, di ka man naging lilinis. Ano mo tibasol mo? Agpapada tayo lang nga managbasol. Nayanakak ama nagbasol. Isudyak ibaga nga awan basol ko. Kasi na, awan pa'y pulos na aramidak, itikas iti inaramid mo. Isungag panunot ka kuman, bayat anasapa pa'y. Talaga kontrabida ka mo na niya. Kaya't mo ka ni. Nga ibagak ka ni boss tapaguli mo kandakan. Anya? O sige, ibagam lang. Ta sigurado a katawaan na kalaang dayjay. Oh, honey. Adda umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. Sino nga taday ta? Rabin. Sungbata mon. Ang mga napatagtibaga na. Limot Rowena ti umawawag. Oh. Hello? Reden, saan kayo kumamakmakla at itibagak? Ha? Apay ka ti Rowena?
Agalma kayo kuma. At dati saan anasaya at anapasamak iti groceria. Anya, Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ad-adda nga umapal ni Sander ken ni Reden. Gapu ta maitantanok ni Reden. Gapu iti tulong na kadagiti umili. Nagbaligim at nga inuram dadagol ti negosyo ni Reden. Kabayatan ti kaadana iti business meeting. Dagos mat nga inyawag ni Rowena kan ni Reden tinapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Honey, ada umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. sino nga ta? Rabiin. Sungbata mon. Amang ano na patagtibaga na. Ni Rowena mat yung mawawag. Hello. Reden, saan kayo kumaamakmakla at itibagak? Apay ka di Rowena? Agalma kayo kuma. At saan anasaya at anapasamak iti groceria? Anya tinapasamag dita? Napuuran ti dua nga establishmento. Anya. O sige. Itamot lang, agsubli kami dita. Isabelani, agrobot ka. Ha? Agsubli tayo ti lugar tayo. Nauram kanu ti dua a grocery. Awanan Isabel. Di mapun na iti grocery. Awan na pati. Reden, honey. Kagurgurak tayo dyan, Sander. Gumilgil ayam ti gurak kan ko na. Honey, hindi ka ko magpabasulatan. Awan pamanagnak mo. Ani Sander ti akin aramid iti amin. Iso lang ti amok amang kun kontra kanyak. Iso amani po dita. Aramidak matan ti rumpan. Anya ti kayat mo sa uwan. Adun tinapukaw kanyak. Gapoy ti kinadakas na dyan, Sander. Iso apanawan matan tapno agipalisak. Please, honey. Di ka ko magbalin adakas. Gapula ang itiguram iti may sa tao. Di ka unay agpailuyos iti sakit amarikrik nam. Sana bale, naimbag ti Diyos. Sukatan nanto amin anapukaw kadata. Naragsak ka mat, boss. Apay, dakas ka di, Manang Mirna? Saan matkit di, boss? Ngam, anya unay ayat ipakaragsakan yaw. Di ka di pananguram yo iti groceria ni Sir Reden Romualdez. Anya? Amok ada kayo ti dadaulo iti amin, boss. Gaputakas taon iti apal yuken kwa na. Gab ti dakas na. Dakas nga apal ti adda kada kayo. Makitkitam ka di da ito eh. Ay, paltog. Pangasi o. Ay, dayo ipaturong kanyak day taapaltog yo, boss. Ang mga numakalbit yo. Tanangam ti panagsasaom. Tanuag kang mali ka. May salaang abala ti katukad mo. Sir, pag-aasi yo. Pagpakawanan na ko ma. Diya kun ulitin ti agisawang iti maikontra kada kayo. Ma'am Luisa, magpakada akon. Agawid ako ni Jelo Carmay. Apay ka di, Manang Mirna. Mabot-buteng akon ka ni Sir Sander. Agasam, pinaturungan na kiti paltog. Ay, kunaklakit dino kanibusaan akon. Unay matan ni Sander. Apay
Ay, kanong ngay naramid na ti kasta, manang. Nailaw anak laang anang dakama at maipapanitipan na kauram ti grocerya ni Sir Riden. Kat kasta una yan ti pungtot na. Ay na, kunaklakit din paltugan ng timhuging ko. Ay, jak pa'y kaya timatay, ma'am. Iso nga agpakadakon. Agawid aklangan. Saan, manang Merna? Pangaasim, dinakpanawan dito eh. An-anom ka di da itaapaltog, hani. Tiya akong palabsan na gitya mapaspasama ka ni. Iso akasapulan nga gigim ako ni Termas. Anya, Nas ka na protektarak biyag tayo. Kat no kasapulan alumabanak. Aramida. pangaasim, hani. Agtanang ka kuma. Di ka kumagdardara sutos. Nagtaltal na aklatan. Sigurado nga aramidan dalat tati kay kayat na. Nagpatulong akmatan. Ngam awan na pasamak. Iso asyakon amis mo tagtignay. Laban no laban. Anya, Hello, Mama? Oy, ha, apay ka di. Ma, nagbalin ang naulpit ka naranggas ti asawak. Amok nga iso amin ti akin plano itigulo ang mapaspasamak ita dito lugar mi. Anya, nagalas mat gayam ti ugali na itasawam, iha. Uwan nga rod, Mama. Kaya't kun ti pumanaw dito eh. Ngam kasta una ti panangbantay da kanyag. Di nakparwaran ti asawak. Gaputaado ti nakabantay kada kami dito yung mansyon. Anya nga tano agreport tayo iti kapulisan, iha. Mama, ay ayatag ti asawak. Diyak kayat ang maisagmak. Iso akayat ko nga alaan itinasayat asaritaan. Barang dangganak. Nang bilin akon iti manguram iti amin ang negosyo ni Sander. anya. Kaya't kung ipalakam kan kuha natin naramid na kanyak. Tapno agrigat mat iti kastaunay. Hani, pangaasim. Di ka kumagbalin ada kas gapo iti gagam nga agipalas. Numabalin, sulbaran tayo da ito'y itinasayaat. Alaan tayo itinasayaat asaritaan. Amok dayjay asander. Laban ti ammo na. Isa ano day tatikayat na. Ipaay ko. Anya, Di ka madanagan, hani. Amok ang mapagtalkan ng iti binilin ko. Saan tayo ang may sagmak? Basta saan kayo armoromwar? Adumot ang iti binayadak amang bantay kada tayo diti mansyon. please, honey. Ang mga nuad-ad da agulo ti mapasamak iti da itang aramitan. Iso ang pangaasim tagpanunot ka kumaha. Nakaikading ako, nani. Kat pakawanan nak. Talaga alabanak dayjay asander. Awanan nanan. Pasig apa nagipalisan ti adda iti kaunggan ni Reden. Ay, uwan nga rood, anak ko. Jack ininggaan a kinasarita. Hanggang talagang impatangkan na ti amuna. Diyak kayat ti kasto ang klase ti panagbiag nanang. Kayat ko mga agtali na ti kinaragsak kan kinatal na ti panagbiag tayo. Saan ko maamapasamak ti kastoy? No saan nga inrugi day je asander ti gulo? Ay unay met nga miinin day je a tao. Talaga adakas ti ugali na. Nanang pangaasiyo, tulungan da ko maamang lapid iti anak yo. Bareng malapdan tayo pa iti plano na. Boss! Nauram ti duwangan negosyo yaw! Anya? Anya tinaramid yo? Ta saan nyo abinantayan, dagol? Nasidlat na itinanguram, boss. Inranada nakaturo kami. Day tangamin, taturog kayo amin. Di yo aramidan ti trabaho yo. Pasensyan, boss. Nasapuran mi matiturog. Ay, di nagpaltukan, boss. Awan matlangan maramidan niyo kung kaputan na uraman ti doon adadakkel a building yaw. Hawanan tinagbati uray may sal. Kasanupay daytoy. Dakkel apukaw ko dayta. Sayang agpaiso, boss. Naksayan ti kinabak ng iyon.
Check aday jay ariden ti akin aramid iti detoy. Iso nga imbes na sumanao kayo dita. Agsagana kayo kit didagol. Taibusan ninyo amin asa ni Kuana. Uramin nyo agraman mansyon na! Talaga apatuloy akong ti agawid, Ma'am Luisa. Anya? Mabutbuteng akon, Mama. Inuram dan ti dua a groserya. Kasano, no isarunuda da iti mansyon, ay kat mauram tayo amin. Saan tayo nga amuno natalgad tayo dito, Manang? Iso adi kay lapdan no kayat yo apumanaw. Maawatan kayo. Tauray siyak. Makarignak iti panagbutang. Saan kayo matama panawan, Ma'am Luisa? Amo yung matakasla anak kayo. Manang, mangrugin ti gulo iti panagbiag mi. Nangrugin nga agibalas ni Reden. Gapo iti kinadakas ni Sander. No apay nga minakasya iti inaramid ni boss. Anyagay itan at adan aparikot ti mapaspasaran tayo. Kasaritak ni Sander, Manang Merna. Ngem no talaga adda kas ti adda iti kaunggan na. No talaga asaan nga agbalyo. Pumanawak metten ditoy. Nauram dagiti negosyo ni Sander, Reden, honey. Kurang pa rin di abayad tinaramid na kanyak. Nukas na. Talaga si katinang bilin iti pan nakauram ti negosyo na. Well, gaputa kayat ko asingiran gapu iti naramid na kanyak. Ngam, honey, saan tayo nga amunoan niya ti ibunga ti inaramid yun? Amangan no ad-adda nga agpagad tayo. Saan, honey? Salak ni bak ti pamilya tayo, nga uray anyat mapaspasamak. Pangasim, husto ko man ti panagibalas mo. Husto ko man day ta panagibalas. Honey. Panunutom ko mati sumaruno aguntang way. Panunutom ko mati masakbayan tayo, honey. Sander, pumanaw ako ditoy. Tanya ti kayat mo, Luisa. Ibabain na kasta ka di. Taapay kuma ama ibabain ka. No pumanaw ka, sigurado akatawaan dakdag iti tattao. Ibagadan to asyak abak nang kat pinanawan ti asawa na. Amok matlang adinak ay ayatan, Sander. Gaputa uray anyat ibagbagak. Dinak pulos denggan. Aniya. Amom ka di nga inaldaw ang makariknak iti panagamahak iti daytoy apagtangan. Ha? Rugrug yan da kan abalsan. Katjak kayat ti mayraman. Iso pang nga asim. Palubusan na ko na pumanaw ditoy. Awan ti pumanaw. No kasta nga rod, denggan ko ma. Sarda nga mon ti madi nga aramid mo. Tamno adda ko mamatal na iti biyag tayo. Sa anak nga agsardeng, aging ga saan amapukaw jay tao akang runaan akakumpetensyak iti biyag. Nagbalin ka dakas gapo iti kinagamrod mo iti kinabaknang. Dakas kas. Di nakapagsawan iti kasta, Luisa. Gaputa uray sika. Kabaalan ka adang ran no siyak ti kalabanem. Sige, dangranak no kasta ti kayat mo. Gaputamok matlang nga awan patag ko kan ka. Gaputa kinabaknang lang tinapatagkan ka. Gamrod ka. Di nakpagpungtutin. Sige, iputok mo na ito apaltog. Ngam iti ka nitong aramidam dayta. Di nakapagtalnan ti konsensyam. Kasta, ha? Boss! Pangasiyo, ibabayo ko maday tapaltugyo. Diudang ran ni Mang Luisa. Boss, agtantanang kayo kuma. Laglagipan nyo kuma, nga asawa yun ni Ma'am Luisa. Tonyo, Inaiwanan dagiti dadakkel na ni Ma'am Luisa. Aging nga inasawa yo. Isuanas kan mo't kuma nga ipatagyo. makapungtutak. Gaputa iswa mismo ti mangkalkalaban kanyak. Isakit na unay day jay areden. Gaputaan mo na tinasayaat kan saan, boss. Panagkunam ka di, kat jak mo tinasayaat kan saan? Awan imbagak akasta, boss. Angam daytoy ko matilaglagi pa nyo.
Uray dayto lang ti idulin mo dita panunot mo abilin ko. Tonyo, Boss, ipatag mo ti asawa kan pamilyam. Gaputa ishuda, ti pudpud no akinabaknang. Saan akwarta? Saan ikwa, wano na materyalan abanag? anya. Siyak ti pangibasaram, boss. Gaputa kaslaawan ti serserbi ti amin kanyak. Gaputa sisyak laang ti agbibiyag. Isu anagasat ka, boss. Gaputa adda aminan kan ka. Isu makuntinto kayo kuma. Noan niya ti adda kada kayo, boss. Anyan ti kastoy Nana Lorena. Kasla naggulumot tan ti panagbiag tayo. Ay, wen nga rood balasang ko. Si Pudrinog yan ni Reden ti mangbalas ka ni Sander. Nagulon ti amin. Ay, agbinbin nalos damat laang nga nakanayon. Wen nga rood. Nasaysaya at paikit di sana bimak ng ti anak ko. Tanataltal na ti panagbiag. Ngam awan parikot ka ni Reden, no saan ngamin akas jay ni Sander, Nana. Pudno takunam, Rowena. Sa bagay, sipod agad adal kami. Talaga ang nadagsan tirik Nana kan ni Reden. Talaga siguro adi na kayat ti partapan. Hangam sapay lakuma, tamaurnos tumetla ti amin. Manang Merna, apay ka di, Ma'am Luisa. Ada nang ngagko akasarsarita ti asawa kiti telepono. Kat ibilbilin na nga uraman dati kabarbaroan negosyo ni Reden. Agraman ti mansyon na. Ay, una yan ti kasta. Kasta kadilatan na kanayon. Talaga adaksan ti asawak, Manang Merna. Iso apanawon mo't siguron. Tapno ipulong ko ti aramiden na kadagiti pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggipusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Manang Merna, Haapay ka di, ma'am. ada nang ngagko akain inawag ti asawak. Kat ibilbilin na apatayan dan ni Reden. Anya. Iuna yan ti kasta. Kasta kadilatan akanayon. Talaga addakas ti arami ti asawak, Manang. Iso apanawin siguron. Tapno ipulong ko kadagiti pulis ti aramiden na. Anya. Wen Manang, barang aggibusan ti kinadakas ni Sander. Ay ngam saan akas karina ti plan-planwam nga aramidan. Ay, ang mga nusikamot ti maisagmak. Sige, Manang Merna. Panunutak ana imbag. Noan niya ti kasayaatan nga aramida. Dagol, maudin da ito'y apan nakisaritakan ka. Anya ka di manan ti pagam, sika nga ginlalaeng. Amok ti plano yung aramidan. Ngam panunutam kuma, nga inton aramidan nyo dayta. Inkalimatan ti may sa asakam iti abot. Anya na ta sa asawang mat. Di mo maawatan ti imbagak, Dagol? No aramidam amin nga imbilin ni boss. Agpaggadmatan ti biyag mo. Is a panunutam ana imbag. No hustumot lang ti aramidam, wano saan.
Kanya, talagang aging lalaing kamad. Saan akin agin lalaing daytoy dagol? Ibagbagak laang tinasayaat nga aramidan tayo. Lumaklakay tayon. Isong agbalbaliw tayo kuman. Di ko nam di, takrot ka. Kanaging sasayat ka. Hindi to tapada ka ba't naman nagdakdakas. Agdakan ka no dinak ng gandagol. Ngam panunutam kumati ibo nga ti aramidan nyo. Kunakmanan. Nakasagana ka kadinani. Mapanta ko ba main grocery? Ita tinaka-schedule nga inventory tayo. Mabit lang, honey. I-recheck ko pa nga umuna dagiti files ko dito yung MacBook ko. Ala, darasam nga ron. Sigurado ang nakasangpot amin na nagiti kakadwa tayo nga inventory. Wan ka di. Mabit lang na ito eh. O sige, orayan ka ni ijilugan. Sige, honey. Ma'am Luisa! Ma'am Luisa! Apay ka din, Antonio. Nangagkuti saritaan da boss. Kanti kain inawag na iti cellphone. Adda kanon ijay sentro dagiti binilin na amang patay ka ni Sir Reden. Anya? Kat madama asursurutan da ni Sir Reden. Isu arimwar matan ni boss. Anya? Sigurado ka itinangag mo? Hun, Ma'am Luisa. Agawaan nyo. Tamapanta ko maag-report ka dagiti pulis. Sige, partakam nga rudman, Antonio. Inka erwar ti may sa alugan. Kat aglayon tan ije police station. Kan surutan tanto da sander. Honey, andamang sursurot ka data. Nadlaw ko mo ta. Sige, agsagana ka. Partakak pa pataray. Diyos ko, anya da ito yun ang mapaspasama. Pagkalma ka lang. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Di mo itulok ang maisagmak kami. Ah! Paltugan datan. Ipaltug ko. Mas kan ang makipinlaltugak. Namreden, saan datan nasardangan apalpaltugan? Dahil para ka na kayo. Diyos ko, pagawanin na ko. No nagbalin ako na damas. Saan kayo nga agsardeng amang paltog ka dariden? Aging kaasan tayo ita makamakam! Well, boss. Markaw, partakap pa pataray. Saan nga agsardeng amang paltog ka na tayo? Ngamatay tayo. Tantani tayo itan maamutan. Well, boss. Natipay. Natamaan si pilit tilungan na. Sana na mga taray. Ala! Agawa, Marco. Ibatog mo tilugan iti ayanda. Takaritak day tatao! Kamaudyanan na. Nagsangot amat langin, Reden. Kung naktupay kat asikat idadaulo iti amin, Sander. No talagamat lang. Aglaban tayo iti mano-mano. Awanan, Reden. Daytoyen ti kanibusanam. Iso nga agpakadakan iti asawam. Pangaasim, Sander. Di mo ko maipaturong ti paltog mo iti asawa. Talaga kayat ko agudasen daytoy apeste iti biyak ko. Adda pulis! Ayop kayo, Tonyo. Luisa, da kayo tinangisag makanyak. Pakawanan na ko, Sander. Nasyak amis mo tinangipulong kan ka kadagiti pulis. Inaramid ko lang tirumbang. May sakamat, Luisa. Saan ka napudno nga asawa? Napudno akan ka, Sander. Ngam nagbaliw ka, gapu iti kinabaknang. Inaramid ko na ito'y. Tapno makaamiris ka kuma. Kat surutem tinalintag ada na tibiyag. Saan nga iti agnanayon kat agbyag ka iti lubong ti kinadakas. Boss, husto ti asawam. Kat dayto iti kanayon ko nga ibagbaga iti kada kayo. Saan nga iti amin akan ito? Kat kukwayo. Tonyo. Ikaro yu tinagbasulan nyo. Kat agbalbaliw kayo kuman, boss. Kas itinako na ti asawa yo. Surutom mat kuman tinalintag adalan iti biyag. Sander, awan nangabak kadatay ti laban. Gaputag padatang agikaro iti pagbaludan. Ayop ka rin.
Sikat ti makagapo, no apay akas to'y tinagbanagak. Di nagpabasulan. Gaputa si Kati muna anang laban kanyak. Impay ko lang tibirbirukam ariribok. Di ka agin lilinis, Riden. Gaputa damot basol mo kanyak. Aminado ak nga dabasol ko. Isong arod anak kasagana ak amang ikaroy ti dayta. Ngam nagdumata. Gaputa na dagdag senti kasom. Iso ang napapaot ti panagtalinaid mo iti pagbaludan. Aniya. Ngam huston daytoy. Tinapateg. Nagpatinggan ti amin. Ikaro tayo ti pagbaludan ti nagbasuran ta. Kat punasan ta ko man tigura tayo ti tunggal maysa. Itulod na ka ni Jay pagbaludan. Reden, honey. Ani, Anian ti kastoy anak banagam, anak ko. saan kan nga gliday nanang? Isabel, ani. Kaputa sa anak nga agbayag iti pagbaludan. Ikarok lang nang iti dakas nga naramid mi. Agsingsingpot ka iti pagbaludan, honey. Kat kabayatan ti kaadam ijay. Agkitaw ka iti pamakawan ti namaswa. Gapo iti panagbalin mo adakas. Gapo iti inimimpan mo agula ken ni Sander. O nani, aramilit na ita. Ag-ananos ka, anak ko. Sana bale, tarumwar kanto umatlaang. O nana, urayan nyo ti panagsublik. Tapno mga baruanan akon. Punasam ko man tigura iti kaunggam, Sander. Agamiris ka, kabayatan ti kaadam di ti pagbaludan. Wen Luisa, naamiris ko. Ahus to gayam ti bagbagayo kadamanang Mirna. Kat nakasagana ka nagbalbaliw. Agyaman ak no kasta, Sander. Kat namnamaak ti panagbaliw mo. Basta ikarim kanyak nga orayan nak. Tamang nga barwanan ta. Kat agbyag tayon anaraksak. Uwan, Sander. Ikarik day ta. Kat yunay-unay ko kan ka. Agbalbaliw ka kuman. Anyan ti kastoy. Ijamutin pagbaludan tinagbanagan dagiti asawa ta, Isabel. Wan nga rod, Luisa. Makapalading iti kastoy. Ngamnas kan nga awatan ta. Anya nga rod kat nagbidot na. Naimbag ka ni Riden. Tamanula ang abulan ti pan nakaibalod na. Ti asawak ti agpaot iti pagbaludan. Gaputaado ti kaso na. Basta agbalbaliw. Barang parwaran damot ladakos. Wen nga rod. Kasta unay ngamin ti apal na iti asawam. Iso aga po iti dakas nga apal na. Nagbalin matan at dakas. Kat gapumat iti ayat ti asawak amang balas ken ni Sander. Day tamot ten tinamagbalin kan kwa na adakas. Ngamkas iti kinunak. Awanan maaramitan tayo. Wen, Isabel. Katulungan ako maamang ikararag. Asapay ko ma. Tatalaga nga agbalbaliwan ti asawak. Ay, makapaliday matan tinagbanagan ti gayem tarwena. Wan nga Rodina, ngam sa nabali, tasaan nga agbayag iti pagbaludan. Sa bagay matkit di arwena. Amom kadi, italaang manan ang nagsublian natal na dito'y lugar tayo. Kasano, kit nabalod matan ni Sander adadaulo ti amin. Wan nga Rod. Ay, inal daw ang makariknak iti panagbutang idi, di na. Ay na, no adak siguro dito'y idimadamad ang mapaspasamak. Amangan no nataya kun iti nervyos ko. Rowena, sapay ko matasaan ka ang mauma-amang tulong kanya. Tapno asikasun ta da iti negosyo may kinireden. Apay ko maama-umaak, kat isumat ti pangalalak iti kwartak, ma'am. Agyaman ako na, Rowena. Awan anyaman na, ma'am. Saan tayo abaybay ang tinegosyo?
Tapno ag-recover oray awan ni Reden. Kat inton ad-agkid daw iti tulong. Ibagam kanyak tatulungan tayo. Taday tati kayat ni Reden. Wen, ma'am. Ay, talaga na imbag ni Sir Reden. Awan makunak iti kinaimbag ti asawa, Rowena. Dayjay na ang tanairubo ang nagbasol. Gapo iti sakit tinakam na. Gapo iti inararamid ni Sander. Agpakada akon, Ma'am Luisa. Kat pagyamanak unay ti kinaimbagyo, sipod nagasawa kayo kan ni boss. Manang Merna, talaga ka di apanawan na kon. Narigat man nga aramidan. Ngam kasapulan, ma'am. Maikawa ak iti kaawan nyo. Sana bale. Tati anak ko ti sumukat kanyak, Ma'am Luisa. Agyaman ak launa iti panagserbim diti mansion iti mano atawan, Manang Merna. Katsapay la ko ma, taumay kayo latag pa siya. Uwan, ma'am. Namnamaham dayta. Gaputa sigurado akailiw kayo. Ma'am Luisa, Oh, apay ka di manong Tonyo. Di mo ibaga nga agpakada ka mat. Talagang agsangit no agpakada kayo amin. Saan, ma'am? Damagak ko malaang. Nung nangikabilan yu iti susi ti may saalugan. Kunaklakit din no ibagam apumanaw ka mat. Saan, ma'am? Saan ka pumanaw? Ay na, naragsak man ti mansyon. Gaputan nakarwarkan, Reden, anak ko. Wan nga Rodani, uray dagiti empleyado tayo. Kasta unay tiragsak da, idi maamuan da nakarwarkan. Bayan nyo, mapankon to ida pasyaran ninton pikat. Ay, Apay anak sanahi kayo nanan. kasla nga rod sa anak amamate, kadagiti napaspasamak kada tayo. Nalpasan ti amin nanan. Kat adda na adal ko. Awan gayam tinasayaat nga ipaay ti paragipales. Kumusta ka dito yan, Sander? Nasayaat matlata, Luisa. Nga oray kayat kon ti rumwar. Ngam saan tayo mat nga rod amabalin. Sa nabali, gaputa umadanin ti iruruar mo dito ay. Basit laangan nga anos. Wen, Luisa. Kahit kumusta mat ang tinegosyo ta? Awan ti pagdanagam, gaputa saan mi abaybayan. Ken, nabiit ti panagdoras na, sipod nagsosyo kami kan ni Isabel. Agyaman ak no kasta, Luisa. Urayam ti iruruar ko dito eh. Tapno agtitinulong tayo para iti pagsayaatan tayo amin. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.